Puilano lamsago kubilang mati biwa kapang ni takotai bukusong. Dini ang norong ni bagai video to mani komo hai karon se khorok sabrei wansa salabai khorok ni wansa salabai je sak tong thok tong gei dini ang wansa banyo khari thaka tai dam hongka abrei hingke kajak no tai bini bsabo tongo bsabrei bsasa bini motamoti 7 bosor haingei tongka class 1 pori tong ni sing sawi maka je abrei ni bsajakta abase botini kubuni dofani borok bai se khari thangsiu tipra sabai liya abo bo khorok ni wansa salabai sak tong tongoi paimani pore tei khoroksa wansa bai hingke agortala o basa bara nogo khari tongoi lekya yang bsano khibuwi bsani sa hamjagya phano bsano to hamjagui mana bole hamjagui to kajak laikhina bole puilao tipra sarokni bisingo tangui asaguma haingna nangkha baksa tipra jorokni bisingo ba tipra sachalarokni bisingo tamni bagui kajak kharlainani nangkha sak tong thok nongui manjaklaimani chasmai tongui manjagui bujaklaimani lengti sengti khai bujaklaimani abo tangani bukhuk bai kokti koksa kokliya ang niji sana sala je michinjango belai kheno wana ma michinjangui tong khabani takotai bokhujang je social media o active tongnai rok to nugui tongna againstly omo hai borok rokni tongmungta je khoroksa sak tong thok tonglaimani sikla bai sikli rokhe asa kwsang rakliya borok no nugui o kajak bwsa sikla sokjak suksakni somansi borok monjanja sastini chasmai tongoi manjagui lengti sengti khaiui aino lera pera khai bujang borok no nugui tongkana bui sigango lasimung rwjagui tongmarok asukmo hairok wngui tongo khapangni takotai bukhukso ang againstly ang opti korok no sanani muchungya haifano ang masao tangoi hingke norok je ano request khaio o video no swnamboro je ani bihik dini kubuni chwlabai khari thangka ba ani nog ni borok komai thangka kisa bini bagui video swnamdi againstly opti rok no tei ang o je khalai bolai manui rok no ang ani bwkhak tei phonungnani se baat khlai rwka haifano request khai tongoni bisingtwi yogya mas swnamjago khapangni takotai bukhukso norokni bwskango video ma tubujao tamo khaijaknai nijini dofani borok no tini tei khorok kubuni dofani borok bai sak tong tongoi manjagui tongkha ba khari thango hini bwkha bo against ang koroksa tipra sangui ang boto bwkha donong nai ba khayok nai tini asukmo hairok wngui tongo chini borok rokni bisingo baksa tipra sarokni bisingo o bwraini mung hwnkha to jili jomatia hinui chwng saui maka khapangni takotai bukhukso tini borok je hamjagui borok bihik bwsai hamjagui no hik sai hinui thaiya sak tongoi thanani hinui halok bolai thangmani abose tini nini dofani borok bai liya kubuni dofani borok bai se thangsiu belai khe lasimo misingcha tipra sarokni bisingo tamni bagui asukmo haingna nangkha tamni bagui khoroksa khalainani nangkha tabo belai kheno social media o viral wngui tongo o kongno tui khapangni takotai bukhukso hingke chwlani para hangka to khowai koilampur hinui chwng saimaka haifano chwla kha to chwngno saka je bini mung rok tasari je bini mwkhang rok tardi hinui samani bagui chwng bini mwkhang rok no chwng rimaliya khapangni takotai bukhukso nakardi nangoi hwnkhe bo bini bo kaisa live tongmani bagui bo lasijago hinui chwngno sahoka ba chwng rimaliya taka bini bihik o je khari thanai jili jomatia ni bini photo tai a wansa bai udipura thangui khum sindor phulaima rok tongo photo rirwani screen no norok nugui tongkhana hingke o tei kaisa wansa chalabai abo bai kobakgui photo bulaijak bamjak a photo bo rirwani screen no norok nugui tongkhana asukmo hairok wngui tongo tipra sarokni bisingo baksa tamni bagui ma haingna na tipra sangui hamjaklai kaijaklai bole thaiyasak halok bonani hinui to norok kaijakgui bwsa bwtui khailai gana bole hingke bo tongdi ta tangoi tei kubuni chwla rok belai tongna nangbana tongmani wngyawi se khari se thangsiu bwsani maya khaiya je bwsaino maya kwrui kha bwsai se maya kwrui thik ase bwsano phano maya khai tongdi ta bwsano phano se maya nangliya khoroksa buma wngui bahai ke
bwsano bo khibi thangui mankana je buma tini 9-10 mas bohogo tui phainai buma sa tini nijini bwsano yakari kalangui thango hingke abo tam kok sasinai norok sagor di khapang ta kotai bungso abo tam hwnui se sasinai je buma wngkhe tini nijini bwsano bohogo 10 mas ba 9 mas bohogo chuwi se tini bwsano se yakari kalangui thangsio kubuni chwlabai abo bo koborok saya bosongni borok bai se khari thango wansabai matar bari o thangui oripur matar bari o thangui sindur phulaijak kobak laijak selfie nalaimani khomala swlailaimani photo tongli sini ro nukui tongkhana noro belai khela simi misingsa da tipra sorokni bagui tamni bagui ma haikara na nangkhana tamni bagui ma hai khaina nakha o bwrui je tini o bwrui ni bini bwsai hingke fatar haste o samung khlai tongui jau yang bwsak khoroksa tongo bihik tongo bwsak bwtui charana nangano bihing no bini bihing no tontui no je bini bwsai bo tona muchungmani bagui tini fatar haste o thangui samung khlai tongjao tubo bihing no mai phaisa kore tisari tongjakmani je nango je nuri tongjakmani bihing no abo se tini bini bwsai no bo yakari kalangui thango abo boma hai ko wana boma hai wngkhana boma hai bwrui wngkhana tini je bwsai no bwsano yakari kalangui thangui mano hingke bo wansa baile sara jiban tongui thanani bini tamo guarantee dong tini bo hiyasa khwnui no hamjaklaini to borok kaijakmani ba bwsak khoroksa bo mangkha hingke tini bwsai no se bo yakari kalangui thangui mano hingke je bo khari thangmani wansa bai bo sara jiban tongui thangui mano je wansa hwnkhe borok sara jiban tui talangno je wansa to bono thai thangmano ang guarantee ri saui mano je wansa to bono jibono phano bo bai sak tongthok ba bini je tongthok paikha khana wansa bono yakari rwnai ba bwthari phano khibi sinai bolongo phano khasi ri sinai abo hai khainai taisa o bwrui ni bwsa ma sak gwnang tai bwsai bo tongui tongo wansa bono thai thangmani bo bai songsa khana hinui tinano je sak tongthok paikha khana wansa to bono yakari rwnai he doba noro nugui tongna je tiprajak bwrui wansa chalabai gaijagui bwthari khibijak rok ba satokjagui tongma rok noro nugui tongna bole social media o he doba ang joto tiprajak bwrui no saya joto tiprasano saya baksa je tongnai rok si omo hai wngui tongnai rok tini kaijak bai kaijak kha lainani tini kaijak bai kaijak wansa chalabai songjak kha laisio hingke tini buini bihing no ponjo sak tongthok buini bihing no nugui tongui maya sak tongthok tongna logoi sanlaio abo hai rok wngwai tongo tipra sarokni bisingo belai kheno uanamo misingcha khapangni ta kotai bungso tam hwnui se sasinai belai kheno lasima misingcha ang kongno sanani hangka hingke aswke omo hai wngui tongkha chini borokni bisingo sanani motolia ani bukhuk bai aswk mo hai kaisa training hai se wngui tongsio tini jili chongmatiya bini mung jili no ang makoio tangei hingka tini jili ni bohogo bini bwsajak no 9 mas ki 10 mas bohogo chui phaiui bini bohogo no jili ni bohogo 9 mas 10 mas chui phaimani bwsano se tini maya nangliya bono yakari se do bwsaino se khibini rokha do bwsaino to hamjakya na hamjakya tini jili chongmatiya bini bwsano to bo hamjagui manamle hingke bo bwsano ponjondo se hamjagui manliya hingke abo boma hai buma wngkhana boma hai borok wngkhana abo nijini bwsano ponjo hamjakya abo hai buma belai kheno tipra haste o laisima misingsa wngui tongo omo hai rok ni tui aswke mo hai wngui tongo khapangni ta kotai bungso norok lai thangjak koidin je social media Facebook ba Instagram YouTube nainai rok hingke active tongnai rok hingke norok kaham kheno nugui tongkhana je khoroksa bwrui khoroksa kwbangma no tongo jasamo kang belai no omo belai maar wngkha haini bagui ang ma sasinaikha ang rwliya jasa o video rok no ani channel ni bisingto ang pono rwliya video no ang tufano ma sanaikha je bini kong no bukhuk jeng kong no ta tini bini bwsase sikla sogui tongoi bwsa hamjak sajak ba chamiri manui suk sakse manui tongkhana
bo ponjin to sa tini kubuni salabai sa smai tongoi manjagoi lengti sengti ke bujang maro noro nugui tongkhana againstly je Facebook nainai rok ba YouTube active tongnai rok noro mampili rok no bo nukkhana ni ang puitu khlaio ama hai borok sa tini ama hai ke sak tong tongoi manjaklai tong hongke tibra saroni bisingo bwswk salaisi mesinsa bwswk se rok manungui tongkha je aswkmo hai rok wngui tongboio baksa borok rok aswk ke tam sachini belai khe laisi mesinsa khapani tongo tei bukusong hingke chwlani para hwnkhe to khwai koilanpur hinui chwng saimaka haiboni chwla khe chwngno request khaimani bagui chwng bini gami ni mungrok khe sawui mangalakha hingke bwraini para hingke amorpur tingoria hinui sawui maka je jili jomoti o je uansa chwlabai khari thanani para hingke amorpur tingoria hinui sawui maka hingke bini buphani mung hingke to oro tongo milon jomatia hinui je jili jomoti bini babu khoroksa chakiri khai tongo chakiri khainaini bwsajak wngui se tini kubuni dophani borok bai khari thangui mano hongke abo bwswk jora tikhe laisi mesinsa tibra saroni bisingo kuno sanani moton se gari khe khapani tongo tei bukuksong aswk mo hai wngui tongo je tibra saroni bisingo baksa tibra saroni bisingo hingke bini bumani mung hingke to gulorani jomatia hinui chwng saimaka boroni PS hingke ompi post office bo ompi no hinui chwng saimaka khapani tongo tei bukuchong hingke ang tei bisi kok salia khapani tongo tei bukuchong ani kok samrok chai tongkha nakadi tamoni hingke tini o je cash no nugui je o mampili no ang saya tongui malia chongno request khaimani bagui chwngno ani kok samrok chai tongkha nakadi ang kubui langma tv ni hingke joel deborma chwng nongthong jotono no hambai.